Meghalaya chomang atum KAAC entry tax gate along puthot nang to paksi lam thama ke dotu. Tarapung dherula tok bipathu aklam along APHLC kangdangamai kangni. Upper Deori poisa ingtiarong rong isi chingrum si towar kapang thirasai ke dengpon. Phong birik lun seti mungarong mohenti mungahem kan plapla chomkan rup ki humar ni kapang chengpon. Kardom Pinia Abirta Thanbang ni Lisami Josephine Tisopi Nonarjuikta Birtang Tonpen Meghalaya chomang atum Karbi Longri lekache raibor ide jephan sai ke claim ing tonpon pelang. Kedamtang jangmini phaikri troxier ni ahoy khanduli emi hawar langlong choralong KAAC entry tax geralong Meghalaya chomang atum todam paksi tengkheng dutlo. Laso husita me KAAC pen ki kim kerang ponanta phalang notekang edlo. Laso puta Karbi Anglong Administration pen West Jantia Hills District Administration atum jethan ponsi lam chepang sampon lo. Bonta kedamtang jangmini phaing ko clear ni Meghalaya chomang atum Karbi Anglong arlunang lut choksi puthot KAAC entry tax geralong chito thu paksi lam thama dolilo. 2-3 years, this area is very peaceful. Okay, these are two communities, Assam, Karbi and Pra. We are helping each other in the various activities. But suddenly they erect this Karbi Anglong kachari ponatum. Karbi Anglong pen Meghalaya duya hoelong Karbi atum si suluk sudaka tomon kapajap pusi chomang atum akoy pilo. Bonta labang solam kya hokali. Karbi atum suluk sudaka tomon kapajap komenturo. Lapen kodak lo pusi KAAC atum karju pido pontu. Lasila haya putak KAAC atum ki dodunji ke rar atum si ki sung nang bomlo. Lasi KAAC atum prab jin pen sai ke dengya kinang sot putaning je pontu. First of all, ne alang tumara show the documents. Komentu si Karbi atum Karbo ma. Konat si Karbi atum border putak suluk soda kapadoma. Konat si Karbi atum mate itum Karbi Anglong arar atum cuma ngatum mate khasi itum han kapas siksak ma. Ni nampak lang approve nampak lang ubisine pu itu. Lapena bangke ni alang tum itum adim nang tengkheng itum han apa siksak lo sonsi itum thekpon lo. Sonsi ne pinpuring tung 2017 aningkan. 2017 ningkan bangke lapang up along cuma ngatum pilon nang klema bangke Karbi Anglong arlo kilometer poso sila tapat pen rong pangbong ada kadak hidido hala hidi keng si lapang at area Meghalaya pun ketok pole hala gen litum han lam nang kiri gelima ana me tum piniada me kachingki chethan mate monsam pen bang si tum alang tum han reply pidu nason thak thak si lapuson nang ketok get nang ki bi kok theka bangke itu ma prangsi Karbi lo chali asong hen pen churolo ame kopai ke lang no lo itu ma je haka ot lang no ajumang tu bang pen sinang fridak lo nage itu ningduk chipi lo sita me non aporjong se aku Karbi Anglong autonomous council atum laso get nang ki ben inut bahini ot lang no tum nang pang hoda kamasi latum do yoilo plotang te lage itu ma phan nakapasik sak akam si claim chot lo bisini Karbi Anglong autonomous council lo phani lia koi pipon lo sita me itum kaching hon Karbi Anglong autonomous council ke japon tum tigin Karbi Anglong a leader itum Karbi Anglong autonomous council asia ma ke hai tuliram rong han ning che thepik angli energetic lang angli ke claim ke dam sa hos do pu isia towar kachu lang do lang je prabjin pen la so get bangela dak thir thip nang bi thu ye phan la an so se get ne nang ki thir nang bi phan si chuning rilo tapen pining nang tum news lang lema nang tum theklong lema non apor nang tum kiwang non apor hut bulo sita ni tum mange chi ne aprang son tin kok ma se kachong dat pen sike wang mat tu hem kachi dami bo ya lo mang ke la nang su tu mat nang ardep tet lo jai thom jai pli nardep lo driver bang tareng solo jai ardep det lo ampara la bang biho zel lo krep phet APHLC Rachari atum ke dam ki ligalong remdundet pusita me APHLC Rachari songja po songja piatum ke claim ke dam dode sang sipina jok raratum APHLC Rachari phan ninga che theatum APHLC along chingbedun bomlo
Lapuson si ke damtang jang mini phaing ko ra clear ni lakhaing ko ra pho nilip MAC constituency ka parlo tarapung dherula tok bi pathu aklamalong APSLC kangdangamai ingnipon Labangso kang dangamayalong aluhiaman pen APSLC kongchun bangsar kiri rongphar Rajesh Tiso Mondol Singh Ingti Bikram Hanse lapen ke pinang an APSLC Ratcharia long klembang phubang phiatum chetong dunsi labangso kang dangamayalong RD chipidun renti Labangso APSLC kang dangamayalong Congress BJP ASDC lapen ke songwe long klembang photum hemtun thamke braner kebatum mithang Ratcharia long pen che urunsi APSLC long chapa okdun Dolamara pen Semsing Ingleng Karbi Longri Abirta ke hai sarkirong phar na than pon loje menangan namulu kutum kapre ka party aphana ning dok de aning che thek aning che thek kawe pen pini APSLC along mesen tribal satum han ke japon thek ji labangso song phan aning che thepen pini nang join dun lo lapen labangso pen ke lagai tum ning rong mi alam lo lason thak si ing ton te pin pen idum karbiang long tok anu lapen ha en sihil santanon laso abang sinon APSLC aphan ke claim mesen buang thek ke klang ban si nang che chapok dun bom lo la constituency kalilo Karbiang Longri constituency ko ra drop pen ke dimaso long sa menon mangke rada tu mangke APSLC aphan sinong ke torna chulang apen public figure non bangke ke theklong bangke la hello non ke bang jilang MP elections tame itu masar jai ka thara pan sile tum ke MP oidunang pola pen aso pen apose rada tu mang akar ida la hello je ningkan pokep so se ile tum hemprek ke hang ka che song la ke damtang MP na ke man tu man sitame parliament alo isi politics asona thak business asona thak sinang claim ro amasi itu hemprek mang long le sitame non bang ke la hello rada tu makar ida hello benangana tum avie phik chipu bunang lo hemkan samdang lo duk donang lo police army pana reng sunang lo la so hemprek ga joini la si le tum la article include le tum la article 244A la bang so autonomous state 62 to the Constitution of India, paragraph 20 teng pen kikim jia phan ile tum sar jai ka thara phan ile tum morning parliamentary election along MP phan ile tum toidun si pahaidun si ile tum pharman ile tum bilhia long parliament along kache som duni phan ile tum kam toinang pu ile tum ni hangala halo asa sir tame nili ning ching samse thet bikhangjang athima khaya hutur sonsi nili theklong lo lapena jok ako nili kedam tang bong ke MSC huda bang ke nili ke bang puke ligelong bang ke devi na phanse charab dun lo setame nili tumke vote ki jo ni pencil bang so box long jok dun det lo la posi nili ningkang sam thep bikhangjang karbiang long aphan ka cherai kom ke karbia khai phanga cherai kom bang ke APSRC tuman verlo la posi nili tum bang ke ning chi theklong do ko posi nili tum bang ke APSRC phana ke nang do kok lo la dak chipa okdun pensi nili tum bang ke khai phan ke chi song dun je phansi pini ke chipa okdun la hela pini na tum chipa okdun don ko an hem tun sinang tum chipa okdun la nili tum song pen an song we pen an bang ke nili tum ke don thok kep su se ando la pen akaprek BJP pen tamedo Congress pen tamedo la pen ASDC pen amatamedo Kedamtang jangmini phaing ko rake thomarni upper diori poisa intia rong isi chingrum petpen Don Bosco High School aklama longpen rongbonghat tinelian kapang thira sai ke klempon bangso kapang thir pona sai ke ding ponalong rong asar sonjering ti lapen ke paisa intia rong yurmai phu harbamon intia tum japon linsi rong rup ke messenger phan kapang thira sai klempon lo ada porphai trok si pen chengpon si porphai kebra chitiman ijut pon lo labangso kapang thir pona sai ke klem pona long paisa intia rong arara tum chittu dun si sai pi chun pon lapuson kapang thir sai ke klem pona bangke rong isi ka jing thura phan lapen sarkar along pen rong along ka jing thura sai na ke klem along rong isi tum ka chelang dona bangke akinang sot Atheman non malom sarkar rong alom ka jing thura kam na ki claim ki sai oya son sipinang an thek pon long lo
lasila haya long sita me kache lang dona bangke akenang sot pusi ningje pon lapen upper diori poisa ing tia rong pen rong isi che klo jon tinta chapang thir pon verje phansi chepa thik pon lo pusi rong asar pen ningje pon kedam tang jangmini phaing koira phli urmier ni korkanthi constituency ka parlo phong birik luncheti mungarong mohenti mungahem kan plapla chomkan kapang cheng labangso chomkan mati thireng wangrenga jutang kang thum alang litum hem isi cherap chetopen bor isi alang litum atiri matuma phankar hipon lapela bangso kan plapla chomkan bang in koira ke thomatuma phansi ar hipon lapen ka chapar jualo kapali thekthi de datum ansatami nang pali dun pen aronga je along nang chatong dun pen la anso se alira cham ki pidun thekjia phansi atirika mahem mohen timung hin pen chuning ripa dopon labangso chomkan inkoira phlipen cheng ponsi jangmini phaing koira troxier ni ansi hokpon lo news report phuluni pen sarhoning ti Karbi Longri Abirtaเป็นละนี่ตุมอยู่จอมมีจอมรองสุปารามจีนี่ตุมติมุงตุมดอนนี่ตุมโคเตมุติฟูนี่ตุมเชราเป็ดเป็นนี่ดอนัดกะลินี่ตุมโคเตดูนี่ปูนูตุมนี่ปูตุมเป็นนี่ตุมเชราเป็ดเป็นสินี่ตุมละโซจอมกันนี่ตุมกันปะปะตากิบิปอนละสินี่ตุมละกันปะปะKidi pon at he bangke nili tum ta am su se nang orji nang achanji ji po phansi bang anam plang tang ani plang tang lo la si nili tum hai cho ha pur cho ha am su se nang ordu ni nang chan ni phansi nili tum la pitiri pitaram hir jume cho ha nang litum bangko an abang pu bang ki phansi karhi pon lo nili tum ke nili pu do nili punu do la nili tum ka do ga ve karhi bangke bang kore ke thok intela pini bangke ko pia sayang deng si pangcheng pon nang litum pini abangke nilitum la ke pangcheng ponceng abangke nilitum rugi hu pini ani bangke rugi hu tela Piniat Birta pon se kang ton poniglo dome thangme Kardom